Пурӑннӑ пулсан паян 72 ҫул тултармаллаччӗ унӑн. Иосиф Дмитриев чӑваш культуринче, ӳнерӗнче, халӑхӑмӑр пурнӑҫӗнче тӗрлӗ енлӗ йӗр хӑварчӗ. Пултаруллӑ артист, режиссер, ӑсчах, тӗпчевҫӗ. Ҫыру ӗҫӗнче те паллӑ Иосиф Трерӗн ячӗ. Унӑн хайлавӗсем пӗрремӗш хут уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухрӗҫ. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ҫырнӑ вӑл. Анчах хӑйне евӗрлӗ поэтӑн пултарулӑхне халиччен сахал ҫын пӗлнӗ. Пӗрремӗшӗнчен вӑл сӑввисене пичетлес тесе ҫунман. Пӗр-икӗ хутчен ҫамрӑк ҫыравҫӑсем йышпа кӑларнӑ пӗчӗк кӗнекере тата литература журналӗнче кун ҫути курнӑ вӗсем. Иккӗмӗшӗнчен, Иосиф Дмитриевӑн ирӗклӗ сӑввисем пин-пин ҫын валли мар ахӑртнех. Вӗсене туяс тесен ахаль вулакан пулни ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗлӗхе, кӗтменлӗхе чухлама пӗлмелле. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗлӗн е Айхин сӑввисене те сахалӑшӗ ӑнланнӑ. Сӑмах май, Иосиф Дмитриевӑн пултарулӑхӗнчи пӗрремӗш пысӑк ӑнӑҫу шӑпах «Ҫеҫпӗл» ятлӑ илемлӗ фильмра пулнӑ. Чӑваш поэтне ӗнентерӳллӗ кӑтартнипе астӑваҫҫӗ ӑна паян та. Халӗ вара Иосиф Трер ятлӑ поэта та туллин хаклама пултарать чӑваш халӑхӗ. 40 чалӑш хӗрлӗ ту кӗнеке пухса хатӗрлекенӗ Борис Чиндыков ҫыравҫӑ. Тӗп тӗллевӗ пулнӑ, мӗнле калас, халиччен тухман сӑввисене кӗнекене кӗртесси. Тухнисем вӗсем апла-и, капла-и, хаҫат журналта хӑҫан та пулин шыраса тупма пулать вӗсене. А тухман сӑввисем Иосифӑн, паллах ӗнтӗ, вӑл вӑхӑтра унӑн сӑввисем пичетленме пултарайман питӗ нумай. Кӗнекене кӑларма Николай Лукьянов нумай пулӑшнӑ. Нухратпа та, ырӑ канашпа та. Ун шухӑшӗпе Иосифа чул палӑк кирлех те мар пуль. Ҫакнашкал чун палӑкӗ вара чылай усӑллӑрах. Ҫӑл чавтарнӑ чухне ҫӗр-анне варӗнчен кӑларса илсе кӗнӗ пичче вӗри чул. Вӑл ман чун. Ҫӗр сӗткенӗпе тулнӑ ман ят, ҫӗр ачи эп, тӑпрапа та, тӑмпа, хӑйӑрпа, сывлӑшпа та, шывпа, кӑварпа тулнӑ эп. Сӑввисенче халсӑсене илтӗн. Шухӑшлавҫӑсем сахалланса юлчӗҫ. Шухӑшлакан кӑна хӑйӗн халӑхӗн чунӗ варринче пурӑнакан чи пысӑк ыратӑва пӗлет, туять. Вӑл хӑй ҫав ыратупа пурӑнать, вӑл хӑй ҫав ырату пулса тӑрать. Иосиф Дмитриев юлашки ҫулӗсене, юлашки кунӗсене Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗнче ирттерчӗ. Кунта вӑл тӗп режиссерччӗ. Вӑл лартнӑ спектакльсем те унӑн тарӑн туйӑмлӑ сӑввисем пекех курма тата илтме пӗлекене шухӑша яраҫҫӗ. Тӗнче, этем, чӑн чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Олег Цыпленков.